Welcome back, Sista Lovers sira hotu. Fila fali mai hamutuk ho ami iha programa Sista, hamutuk ho ha'u Boni Margon. No ha'u Tani Talita, ami sei hamaluk ita-boot sira hotu iha minutu balu nia laran. Teza iha programa Sista, ho informasaun ne'ebé mesak, furak no No kapás. Iha biban ida-ne'e mós, ami la haluha atu hato'o ami-nia agradese no obrigadu barak ba Lita Gallery, ne'ebé mak sai nafatin suporta wardrobe mai programa Sista nian ho vestuáriu ne'ebé mak kombina ho tais kapás tebes, ne'ebé mak halo ha'u Tania maun Beni bonita. No maun Beni bonitu. Ha'u ladún bonitu ida, Tania bonita liu, i atrai tebes ba Sista Lovers sira Obrigada. hotu. I ba Sista Lovers sira hotu, ha'u mós hakarak atu sei welcome ba iha Tania mai iha programa Sista ninian. Thank you, Sista Lovers. I espera katak ho Tania ninia prezensa bele atraidu ba iha Sista Lovers sira hotu. Iya. Tanba ne'e sei hello took ba Sista Lovers sira hotu. Hello. Asik. Ne'e bonita to? Asik. Obrigada. Di'ak, Sista Lovers sira hotu. Tuirmai ami hakarak atu lori ita-boot sira hotu ba hatene kona-ba informasaun husi rai-laran ninian. Liuliu kona-ba eventu ne'ebé mak realiza iha, ya, El Legendário. El Legendário. Sin. I konsertu ida-ne'e rasik ho ninia tema mak dehan Golden Memory. Memory. I ho tan ninia tema. Ho nia tema Memory mak dehan bring back memory. Memory brings back memory. Ya. Ita bele dehan katak ne'e dehan, bele dehan lori fali ita-nia memória. Lembra fila fali ba pasadu. Liuliu haree ba iha múzika. Haree múzika, iya. Tania, ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba Golden Memory, ne'e katak iha artista senior sira maka hananu múzika antigu sira, loos ka lae? Maibé sala. Iha funduk eventu ne'e só new generation sira mak kolabora hamutuk. Hamutuk ho. Wah, signifika iha Marbi, iha Bepi, Nurali, Izu Masoko. Ah, Izu Masoko, oke. Sin. Iha tan Junior. Mana Ofelia, Mana Ofelia, no mós, iya. Artista sira seluk. Ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba Izu Masoko ne'e, ema hotu-hotu hatene kona-ba nia múzika ida-ne'e. Masoko Letra Boot. La'ós dehan buat seluk, Masoko Letra Boot. Sin, Masoko Letra Boot. Iya. Famozu liu ho Masoko Letra Boot. Masoko Letra Boot. Iya. Ha'u hanoin artista sira-ne'e konsege hanesan animadu tebes ba partisipante sira ne'ebé maka partisipa iha serimónia ida-ne'e. I iha ida, Tania, ita hakarak atu dehan ba ita-nia Sista Lovers sira hotu katak liuhusi eventu ida-ne'e rasik, event organizer fó ona hanesan oportunidade, kampu traballu ba juventude sira ne'ebé mak la iha servisu, ajuda juventude sira ne'ebé mak la iha servisu hodi fa'an billete. Billete ka tikete ne'ebé mak iha. I ikus mai, ita bele dehan katak partisipante barak la halimar partisipa iha eventu ida-ne'e. Sin. I depois de COVID-19. Depois de COVID-19. Ha'u ida-ne'e, ha'u hanoin dehan atividade ne'ebé maka kapás no furak tebes. Depois de kleur tiha ona, Golden Memory ne'e la iha, iha tinan kotuk, maibé iha tinan, maibé iha tinan kotuk, iha mós eventu hanesan ne'e, maibé Sweet Golden Memory, Sweet Golden Memory, maibé agora ne'e Golden Memory. Ho artista ne'ebé mak la hanesan, tinan ida-ne'e la marka prezensa husi artista sira husi rai-liur. Hanesan Tania ho Sista Lovers sira hatene katak daudaun ne'e ita iha hela situasaun estadu de emerjénsia nian, katak iha COVID-19, entaun ita só lokál de'it, no lae? Lokál, artista lokál sira mak kolabora hamutuk ho hananu hamutuk. Ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba Golden Memory ne'ebé realiza iha restaurante El Legendário, ita-nia Sista Lovers sira hotu daudaun ne'e kuriozu la halimar hakarak atu hatene, loos ka lae? Entaun Sista Lovers sira hotu labele kuriozu, ami sei lori Sista Lovers sira ba haree hamutuk. Check it out. Sista Lovers sira hotu, iha edisaun ida-ne'e, ita ko'alia kona-ba arte, i sai hanesan talentu ema ida-idak nian, hodi nafatin fahe no espresa liután sira-nia sentimentu liuhusi mundu múzika, i liuliu múzika antigu sira, hodi nafatin relembra tempu pasadu ne'ebé sai hanesan memória. Múzika antigu sira nunka lakon leet de'it iha ema hotu nia fuan, tanba múzika sira halai liu ba sentimentu, moris no realidade ne'ebé ema ida-idak hasoru. So Sista, iha edisaun ida-ne'e, ita-nia maluk timoroan ne'ebé mesak foin-sa'e i talentozu tebes, hodi organiza eventu refere IOIDU Event Timor-Leste, Memory Bring Back Memories. Eventu primeiru ne'ebé mak halo, maibé iha ema barak mak iha interese atu partisipa. Hakarak lori ema hotu relembra múzika antigas, la'ós atu lori ema hotu relembra memória uluk, maibé lori new generation, tanba iha mundu múzika la iha artista senior no junior, maibé múzika bele kontinua, mezmu jerasaun artista troka. Susar uitoan ba IO, tanba tenke halo mudansa ba buat balu relasiona ho pedidu sosa tiket ne'ebé mak halo iha oras no loron ne'ebé la hanesan. Bem, ha'u em nome de kolega sira husi IO, IDU Event Timor-Leste. Ba ami, ami kontente tebes, tanba ida-ne'e eventu primeiru ne'ebé mak IDU Event Timor-Leste halo. Maibé ami haree katak ema barak mak iha hanesan hakarak mai partisipa, i ami kontente mós tanba ami bele realiza buat ne'ebé ami hakarak. Eventu ida-ne'e primeiru para atu lori ema hotu relembra fali sira-nia memória ba hanesan tempu pasadu, tanba ne'e mak ami tau Memory Bring Back Memories, atu nune'e ita bele lembra fali múzika sira tuan uluk nian. Karik agora ho múzika Indonézia, mas iha futuru ami bele halo mós ba, por ezemplu, hanesan múzika portugés, múzika Tetun sira balu. Sin, ami hakarak la'ós atu promove, la'ós atu lori fali ema hotu relembra fali memória uluk nian, maibé ita-boot sira bele haree katak múzika tuan, maibé ami lori artista sira ne'ebé mak foun, sira ne'ebé mak new generation, tanba ami hakarak hatudu katak iha múzika, ita la haree ba hanesan sé mak artista tuan ou foun, maibé múzika bele kontinua mezmu ke jerasaun artista troka. Difikuldade, ha'u sente ami ida-idak, ami ne'ebé maka hanesan harii EO ida-ne'e, ami hotu-hotu iha esperiénsia uitoan ne'ebé mai hamutuk, ami tau hamutuk, maibé difikuldade espesialmente ba eventu ida-ne'e mak ita-nia ema sei iha kultura ida ne'ebé mak hola tikete iha tempu ikus. Entaun ida-ne'e susar uitoan ba ami atu organiza ho restaurante, tanba ita hatene katak eventu hanesan ne'e ita organiza tenke sura kada kabesa, ne'e. Entaun susar uitoan tanba tenke hanesan iha tempu ikus, ita tenke muda ninia be layout sira, buat sira-ne'e. Mas em princípio, buat hotu-hotu la'o di'ak. Karik antes responde ne'e, ha'u hakarak atu fó informasaun de'it katak EO I Do Event Timor-Leste, ami la'ós atu halo eventu hanesan ohin kalan ne'e de'it, mas ami mós halo eventu oioin, i ami mós bele atende ba hanesan halo EO ba festa kazamentu, festa aniversáriu i eventu seluk-seluk. Agora, iha ami-nia planu, ami hakarak kada fulan-fulan, ami kria eventu. Atu nune'e ami bele anima ema i no mós, ao mesmo tempo, ami bele hanesan promove ita-nia artista lokál. Entaun, karik agora ami bele halo ida-ne'e, iha futuru ami bele halo fali African Night, karik, ou lae ami bele halo fali múzika ruma ne'ebé mak ho fado, depende kuandu tempu la'o, mak ita foin haree. Entaun, espera katak ami-nia planu ida fulan-fulan ne'e sei realiza. Planu ba futuru, I Do Event Timor-Leste, kada fulan, kria eventu hodi bele anima ema hotu. Nune'e mós bele promove di'ak liután artista sira iha rai doben ida-ne'e. Entretantu, kantór senior Izumo Soko hateten, haree ba situasaun daudaun ne'e, liuliu iha situasaun emerjénsia ba COVID nian, atividade sira hanesan ne'e iha benefísiu boot tebes ba ema hotu, hodi halo animasaun, no ema hotu bele sente animadu ho atividade múzika ne'ebé mak hala'o. Izumo Soko mós enkoraja kantór no artista hotu iha rai doben ida-ne'e atu kontinua promove múzika ne'ebé sai ona hanesan klamar isin. Di'ak, hanesan artista ida ha'u sente hanesan kontente no mós hanesan buat ida karik onori boot ida bele konvida mai iha halo Sweet Memories. Hanesan atu hanoin fila fali múzika antigu. Aleinde ne'e ita bele lori fila fali momentu ida-ne'e bele dada fali ita-nia inan-aman ou ema sira ne'ebé uluk, liuliu iha situasaun COVID agora. Iha sidadaun Indonézia, no ita hatene katak ema husi nasaun seluk barak leme. No oportunidade di'ak halimar atu bele lori fali múzika antigu hirak ne'ebé mak liu ona iha kotuk. Di'ak, hanesan múziku sira raan foun, no mós raan tuan, ita haree ba nia múzika fali. I iha mudansa boot, iha mudansa boot ke iha tempu agora ne'e, nia mudansa ne'e di'ak tanba nia tempu era teknolojia ne'ebé ke avansadu tebetebes. No fasil halimar para ita atu bele halo múzika nia gravasaun no mós nia klipe tempu ne'ebé mak iha badak. I depois, ho tempu ne'ebé ke ita kompara ho múzika antigu, mai ha'u múzika antigu ne'e ne'e buat ne'ebé ke susar atu bele lakon. Relembra, hanesan ita hanoin beibeik. No hanesan mós, maske raan foun, jerasaun foun bele kanta múzika foun, atu bele dada fila fali ita-nia inan-aman sira, atu lori fali sira-nia hanoin. I ne'e iha parte ida ke ita presiza atu bele kahur. Iha raan foun mós bele haree ba ne'e, maibé hanoin mós iha tempu balu ne'ebé atu bele estuda. Iha jerasaun sira foun atu bele estuda liután múzika ne'ebé ke antigu nian. Hanesan mai ha'u haree katak hanesan banda Mai ha'u kontente banda foun ne'ebé toka, raan foun no múzika be tuan ne'ebé dala ruma ba sira, sira rona dehan ami nunka rona, maibé sira-nia haforsu i másimu tebes, maske tempu barak maibé haforsu ne'ebé boot loos. Nia mensajen ba iha múzikus foun sira, ba hakerek na'in sira, i forsa nafatin, i bele múzika ne'e ne'e mensajen ida. Mensajen ida ne'ebé ke bele hakuak ema, bele lori ema hamutuk. Liuliu lori múzika ne'e atu kesi amizade ida ba iha ema hotu. Oinsá atu bele lori domin, hakmatek di'ak liután iha rai ida. Iha biban ne'e, preenxe mós husi kantora famozu Marvi, iha ne'ebé nia hateten hanesan foin-sa'e nia parte apresia ho atividade ida-ne'e, liuliu envolve an iha múzika antigas. Ema hotu presiza apresia ba múzika antiga ne'ebé iha. Marvi mós apresia tebes tanba ne'e foin primeira vez bele hananu mós iha Golden Memory ida-ne'e. Marvi mós esplika liután kona-ba múzika antigu no múzika ida agora. Ema hotu gosta liu múzika antigu sira duké múzika foun, tanba lakleur de'it ema hotu haluha ona. Uluk nanain, ida-ne'e pela primeira vez ha'u mai partisipa i hananu iha serimónia memória hanesan ne'e, tanba bele dehan ha'u ne'e artista foin-sa'e foin hahú ne'ebé ho momentu ida-ne'e ha'u agradese ema barak ba CEO sira ne'ebé mak konvida ona ha'u mai fatin ne'e, so ha'u só hakarak agradese de'it. Diferente sisi, ita atu sente liu ne'e, ha'u bele dehan múzika uluk ne'e ne'e ita mais nunka para atu haluha. Ne'e ba hotu-hotu pasti sente hanesan ne'e. Pasti kuandu ema foin klik múzika ida-ne'e, múzika uluk ne'e, pasti hotu-hotu hatene, pasti hotu-hotu kanta fali, apalagi ferik-katuas sira-ne'e, sira gosta liu mak múzika hanesan ne'e ba, tantu ita mós, ita joven sira agora mós, lagu sira uluk ne'e ita nafatin state, nafatin idolas, nafatin. So, ha'u bele dehan iha diferensa uitoan tanba múzika sira agora bele hanu'usá mós, ho jangka pendek dala ruma ema bele haluha ona. Mas múzika ida uluk ne'e, ne'e ha'u bele ko'alia onestidade tanba ha'u rasik mós sente hanesan ne'e. La naruk liu, hakarak fó mensajen badak de'it. Ita tenke nafatin suporta múzika sira uluk ne'e, liuliu iha ita-nia área múzika Timor-Leste nian. Tempu uluk lagu sira, to'o agora nafatin, ema nafatin kanta, lójika lae. Entaun ida-ne'e bentuk apresiasaun ida ona. No ohin kalan ne'e espesiál Golden Memories Indonesia nian, so ami artista hotu-hotu, inklui ami hotu-hotu, bele dehan kanta hotu múzika Indonesia ne'ebé maka pasadu liu ona ba. So, pasti ha'u labele ko'alia barak ne'e, tanba ha'u mós sente pasti joven sira agora mós iha ne'e barak. Tanba sira mós gosta múzika ne'e, dala ruma ema ita tuur, sira sei loke hela múzika ne'e. Dala ruma ita tuur, sira sei loke múzika ne'e ba. So, nafatin ita hamriik hodi apresia nafatin múzika sira uluk ne'e. Sosista Nurali mós sente orgullu tebes tanba eventu dahuluk husi timoroan rasik realiza Sweet Memory, Taman Kenangan. Sente kontente ne'e hanesan reúne ba artista foin-sa'e sira. Nurali mós esplika kona-ba múzika ne'e rasik hanoin fali ba tempu pasadu, i múzika antigu mak hanorin ita hotu hodi halo múzika foun. I Nurali mós konta uitoan kona-ba atividade no iha preparasaun halo múzika i nafatin produtivu. Oke, sin, ha'u orgullu tanba ha'u la hatene ne'e mungkin eventu pertama kali ne'ebé maka husi timoroan rasik realiza Sweet Memory, Taman Kenangan ne'ebé maka ha'u sente great, bele hasoru fali. Ha'u sente ida-ne'e hanesan be ajang-ajang reúne ba ami artista sira seluk bele hasoru i parabéns ba komisaun ne'ebé mak ohin organiza ba ohin kalan nian eventu ne'e. Oke, tá bem. Kona-ba múzika la'ós ida-ne'e rasik, múzika sira-ne'e kuandu ita kanta fali, ita hanoin fali kona-ba ita-nia inan-aman sira uluk, eh. Ita-nia pai-mãe sira kuandu uluk, ita sei ki'ikoan, sira sempre, apa, temani ita ho lagu-lagu sira-ne'e. I sentidu rasik, ha'u rasik merasa bangga tanba múzika sira, husi múzika antigu, mak ita komesa hatene múzika seluk tan. Kalau ha'u sendiri gosta liu múzika antigu sira-ne'e. I depois espera katak eventu ne'e bele kontinua nafatin para bele jerasaun foun mak hanesan ami sira-ne'e bele kanta nafatin múzika sira antigu ne'ebé, ne'e para kontinuasaun de múzika ne'e sempre iha nafatin. Oke, tá bem. Sedikit vakum, tanba ha'u mós halo hela ha'u-nia múzika balu ne'ebé ha'u presiza konsen uitoan, i depois ha'u-nia atividade hanesan ita hotu hatene agora situasaun COVID ka lae, ne'ebé ita mós vakum beberapa bulan ita halo be estadu emerjénsia, i ha'u mós fokus ba ha'u-nia servisu seluk, iha prioritas lain, dan kontinua halo múzika, i agora ohin kalan ita hasoru malu fali ne'e, sin. Oke, tuir kona-ba ha'u-nia planu iha nafatin halo múzika, i depois aproveita situasaun COVID ne'e halo ita hakmatek iha uma, still ita halo, ita produtivu nafatin. Katak ita iha uma, mas ita produtivu, kreativu nafatin atu halo múzika, ha'u-nia planu ba oin ya. Hanesan ita hatene, katak 3 bulan ita stay di rumah, ne'ebé ha'u mós kria nafatin ha'u-nia múzika, ne'ebé iha tempu badak, insya Allah, ha'u sei rilis iha akhir tahun ida-ne'e, ou tinan oin hanesan ne'e. Oke, tá bem, ba múzika, ba antigu sira-ne'e, ha'u espesialmente, ha'u-nia harapan boot tebes, atu eventu ne'e kontinua. Kontinua nafatin, i se bele karik, labele inklui de'it artista de'it, ou se bele sira kantora sira ne'ebé alin sira foin sa'e, ne'ebé bele aproveita tempu ida-ne'e ho fó pengenalan ba sira kona-ba múzika antigu sira-ne'e, ne'ebé para, apa ya, ha'u rasik gosta loos múzika antigu sira-ne'e para tanba nia feel lebih dapat ba ha'u pribadi. Loos de'it múzika agora la di'ak. Di'ak hotu, mas feel-nya lebih dapat ba ha'u hanesan ne'e sih. Ofélia mós sente kontente tebes, tanba bele partisipa mós iha eventu ida-ne'e. Múzika antigu sira-ne'e sai ona hanesan abadi i múzika antigu nunka mais mate iha ita-nia moris. I sai hanesan kenangan ba ita-nia inan-aman sira. Ofélia mós fó mensajen ba joven sira hotu katak múzika antigu sira ba loos mai loos i xoke fuan. Depois múzika antigu sira iha liafuan ne'ebé motivasaun, no múzika foun sira agora iha mudansa tebes. Kontente para mate tanba atu hanoin fali, atu hanoin hikas fali múzika sira antigu, pois múzika sira antigu ema ko'alia katak múzika abadi. So, maske ha'u moris 90, 92, maibé múzika antigu nunka sei mate iha ita-nia moris. Tanba múzika antigu sira-ne'e mesak mak dehan múzika abadi, mungkin be halo ke kenangan barak la halimar loos, kenangan ba ita-nia pai mãe sira-ne'e. So, ha'u sente kontente loos tanba ha'u bele hola parte iha programa ida-ne'e, liuliu kona-ba Golden Memories nian, múzika sira antigu, múzika sira ne'ebé ke ita sente hanesan uluk tempu ita-nia pai mãe nian, maibé agora ha'u hamriik ne'e kanta fali, anima fali ita-nia maluk sira ne'ebé maka sira bele hanoin hikas fali sira-nia tempu uluk, sira sei joven, liuliu mak múzika domin ka sira bele sente liu sira-nia masa lalu sira-ne'e. Sin. Di'ak, primeiru ha'u-nia mensajen ba iha joven sira katak maske ita agora iha era modernu nia laran ona, maibé múzika antigu nunka mate iha ita-nia moris. Tanba sira mak ha'u dehan múzika abadi, tanba halai fali ba ohin diferente ne'e katak múzika antigu sira-ne'e, sira-nia liafuan ne'e ba loos mai loos, jadi kalau domin karik xoke fuan ne'e, fuan mate nian kedas hanesan. Maibé ida agora ne'e di'ak hotu, loos la di'ak, maibé ita sei hanesan buat ida karik dehan múzika antigu ne'e sira hatete liu saida, mas hanesan buat ida ke kata mutiara ne'e barak la. Entaun, ida-ne'e mosu liu tanba kona liu ita-nia fuan laran, kona-ba, lalika ba domin, kona-ba inspirasaun, buat rai nian, nasaun nian, múzika nasionál, sempre abadi. Entaun, komu agora ne'e modernu, ita iha dijitalizasaun ne'ebé ke modernu liután, entaun avansadu liután, múzika agora ne'e avansadu. Uluk ka ita, oke, ema aransamen ho ida hanesan ne'e, tapi agora ka, ita haree agora ita-nia alin, ha'u-nia kolega maluk sira alin balu sira-nian ne'e, múzika foun sai sira-ne'e, modernu tebetebes no nafatin ema antusias husi povu Timor-Leste ho sei seluk tan. Bepi mós esplika diferente tebes tanba ita foin liu situasaun COVID. Foin primeira vez event organizer realiza eventu ida-ne'e, sai hanesan artista sente priviléjiu boot ida ba artista timoroan sira bele kanta fali múzika 80 nian. Bepi mós sente triste uitoan bainhira surtu COVID iha Timor-Leste halo ema hotu sulan de'it, maibé iha eventu ida-ne'e bele halibur fali artista sira hotu. Importante, múzika labele mate, i diferente múzika antigu sira sai hanesan memória no la halakon múzika foun sira. Ida-ne'e eventu ke diferente uitoan tanba depois de COVID ita sulan de'it. Ida-ne'e primeira vez, IO, event organizer naran I Do Event, ne'ebé foun organiza husi Timor oan sira rasik. No hanesan priviléjiu boot ida, artista timoroan, ita bele kanta fali múzika sira husi 80, 90, no mós 2000, tinan 2000 nian. Ha'u rasik pesoalmente sente priviléjiu tebetebes. Tanba bele kanta hamutuk ho iha palku ida, hamutuk ho Marvin, hamutuk ho Nurali, Ofelia, no mós maun Izu, akompaña husi home band, Juju and Friends. Ha'u sente, ita sente triste tanba depois de COVID ninia pandemia ne'e mosu iha Timor, surtu ne'e mosu iha Timor, ema sulan de'it loos ka lae. Depois eventu ne'e iha, entaun halibur fali artista sira hotu. Importante tebetebes atu múzika labele mate de'it. Entaun múzika Timor-Leste komesa buras ba beibeik, iha múzika ne'ebé tuan husi artista senior sira no mós foun. Husi era la hanesan, entaun tipu múzika mós diferente ona. Agora ita tama ona ba era ne'ebé modernu liu, múzika sira komesa ho ninia beat la hanesan. I múzika tuan sira, múzika sira ne'ebé husi 80, 90 sira mós presiza atu ita hamoris fila fali. Entaun, ohin kalan eventu ke importante tebetebes, halo kalan ida-ne'e nakonu memória ho múzika sira ne'ebé mak antes iha ona, múzika tuan sira. I la halakon fali múzika foun sira, tanba sei iha mós konsertu seluk-seluk ne'ebé mak haburas liután ita-nia múzika iha Timor-Leste. Ha'u sente importante atu artista sira hotu-hotu, liuliu ba kantór, eskritór múzika sira hotu, atu nune'e tau iha ita-nia ulun katak múzika ne'e arte ida ne'ebé presiza atu ita hamoris, ita haboot no dezenvolve liután. Sei iha konsertu barak no I Do Events mós sei mai iha programa oioin. Sei envolve mós artista seluk-seluk. Presiza atu ita hotu-hotu servisu hamutuk tanba indústria múzika Timor, maski dehan ita múzika barak loos ona, maibé em termos de merkadu para atu sosa ne'e sei menus, no kapasidade sosa nian mós sei menus tebetebes. Entaun servisu boot ba ita artista sira atu bele dezenvolve didi'ak tanba indústria ida-ne'e la'ós nurak, maibé presiza ita hotu-hotu nia esforsu hamutuk, liuhusi eventu sira-ne'e, konsertu sira-ne'e, atu nune'e múzika sira hotu-hotu ita bele halo moris liután, sai di'ak liután iha futuru, nune'e Timor-Leste mós bele kompete iha rejiaun, no mós iha merkadu internasionál múzika nian. Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak, Sista Lovers sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ami oferese ba ita-boot sira hotu. Iha eventu Golden Memory nian. Golden Memory nian, ne'ebé maka espera katak bele animadu ona Sista Lovers sira hotu ne'ebé asiste programa ida-ne'e. Sin. Liuliu kona-ba konsertu ne'ebé realiza iha El Legendário. El Legendário. I hanesan ohin Sista Lovers sira hotu haree ita-boot sira-nia kanál katak iha artista ne'ebé mak ohin ita mensiona sira-ne'e, sira marka prezensa i sira mós hato'o sira-nia espresaun sentimentu, haksolok, sin, kontente, priviléjiu kona-ba eventu ida-ne'e. Tanba depois de COVID sira bele realiza eventu boot ida-ne'ebé, ya, liuliu kona-ba Golden, loos, Golden Memory, atu bele hamutuk fali i depois relembra fali múzika sira-ne'ebé antigu sira. Ya, i depois bele fó hanoin fila fali ba, loos, couple sira uluk, ou liuliu ba ema sira ne'ebé tempu 19, ya, ya, 19, 18, ya, right, sira ne'ebé maka 18 ho 19, so depois ida 80-an, ita bele dehan 80, 90-an. Sira ne'ebé maka moris iha tempu ne'ebá, sira moris ho múzika ida-ne'e, hanesan ita-nia artista bele sira fó hanoin fila fali ba sira, hanoin fila fali ba pasadu. Karik iha liafuan Inglés karik dehan, very meaningful and never be forgotten. Yeah. That's right. Yeah. Ne'e importante tebes, loos ka lae? Yeah. Yeah. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan informasaun ida-ne'e mak oferese ona ba ita-boot sira kona-ba Golden Memory nian. So, tuirmai, ba fali segmentu daruak ninian, ami hakarak atu lori Sista Lovers sira hotu ba hatene kona-ba informasaun. Ita-nia artista na'in-rua foin-sa'e. Foin-sa'e. Mane ka feto? Mane. Oh, mane. Oke. So, ita ko'alia kona-ba artista rua ne'e, tuir informasaun ne'ebé mak iha katak, Tania, sira na'in-rua ninia múzika ne'e konsege viral iha tinan ida-ne'e rasik. Tinan ida-ne'e, maibé sira faze preparasaun ne'e iha tinan kotuk. Ya, tinan 2019. Sin. Ya. Artista na'in-rua ne'e rasik, sira na'in-rua idade ne'ebé maka idade ki'ikoan, loos ka lae? Idade ki'ikoan, loos. Katak iha, ita bele dehan katak dehan liafuan baibain agora utiliza katak kid zaman now. Ya, sira ida iha sistema ida kid zaman now. Kid zaman now, sira agora talentu mesak. Ko'alia mak la di'ak. Sira-nia múzika kapás, mesak talentu. Sira-nia talentu mós kapás, ya. I depois hakarak atu dehan de'it ba Sista Lovers sira hotu katak hanesan ohin dehan sira-nia múzika ne'e konsege viral iha tinan 2020 iha fulan Abríl nia laran. Sin. Maibé Tania, karik Tania hatene tanba sá maka sira-nia múzika ne'e konsege viral? Tania hatene? No? Kombo ne'e hatene? Oh, really? Ha'u la hatene. Ah, oke. Maibé iha ne'e mós artista na'in-rua ne'e antes ne'e sira kolabora ou inklui iha grupu, oh, grupu banda ida dehan Talik Murak. Talik Murak, iya. Oke, sin. Signifika katak sira konsege haknaar an ou ka halibur an iha grupu ida naran Talik Murak. Talik Murak, sin. Maibé ikus mai? Sira na'in-rua deside atu hakarak hamriik mesak. Hamriik mesak, sin. Why? Iha problema rua, loos ka lae? Sin, iha problema. Ida sira-nia múzika viral, no ida seluk maka sira hakarak hamriik mesak husi grupu Talik Murak. Maibé ikus mai, iha, wainhira sira rua hamriik mesak, sira rua konsege Konsege release sira-nia múzika. Single foun ne'ebé ke ita bele dehan famozu, no ema hotu-hotu hatene. Ha'u hanoin Sista Love sira hotu balun seidauk hatene kona-ba múzika ne'e. Entaun ha'u hakarak lori Sista Love sira hotu sira-nia múzika ne'e viral iha tinan ida-ne'e maka ho ninia títulu maka Line 13? Não, ida-ne'ebé viral iha fulan Abríl maka Baby Ha'u Hadomi Ó. I depois ida agora sira lyrics ne'e maka naran Line 13. Something like different here. Is it? Yeah? Like something happened? I don't know. So do I. So do I. So duké ita halo ita-nia Sista Love sira hotu kuriozu ba informasaun ida-ne'e, tuirmai ita lori ita-nia Sista Love sira hotu ba Kepo Tuir. Ya, Sista Love sira, sei nafatin ho ami iha edisaun ida-ne'e. Ita mós nafatin ko'alia kona-ba artista sira ne'ebé foin sa'e mai ho sira-nia lia ne'ebé mesak furak, ho múzika ne'ebé halo ema barak gosta atu rona. So Sista, ita ko'alia kona-ba múzika sai ona hanesan han hemu ba juventude sira ne'ebé mak iha talentu liuliu ba múzika nian, hodi espresa sira-nia sentimentu liuhusi múzika ne'ebé mak sira hananu. Sista Love sira, iha edisaun ida-ne'e, ita mós ko'alia kona-ba Zozo ho Ivan, ne'ebé mak uluk mós envolve an iha banda Talik Murak. Tanba limitasaun ba espasu no oportunidade, Zozo ho Ivan mós deside sai husi grupu múzika Talik Murak, hodi hamriik mesak ho hanoin ida atu bele halo múzika mesak. Hakarak sente la mesak ne'e oinsá, tanba durante ne'e garantia liu ba iha manajemen Talik Murak, tan ne'e sira na'in-rua deside hamriik mesak hodi bele hatene dezafius no progresu iha múzika ne'e oinsá. Fahe tempu tenke ho di'ak liuliu oinsá, fahe tempu ba eskola no fahe tempu ba treinu. Wainhira iha job mak sira preenxe, maibé eskola hanesan ona prioridade ida ne'ebé mak tenke halo loroloron. Hanesan estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, sira na'in-rua kontinua fokus ba sira-nia estudu. Mezmu nune'e, fahe tempu nafatin ho di'ak ba treinu múzika, tanba ida-ne'e hanesan ona parte importante husi sira-nia moris. Ya, Sista, sira na'in-rua sempre treinu loroloron, hodi nafatin bele atinje mehi ne'ebé di'ak. Di'ak, foin daudauk ba preparasaun ami-nia múzika ne'e, iha tempu ne'ebé ita ko'alia karik dehan difisil, araska. Maibé ami koko ho ami rua nia komprensaun ba malu, husu se karik ita free, free tempu saida ita koko atu ensaiu, halo múzika, no ami mós prepara tempu, fó kolega sira bele ba estúdiu, ba take vokál sira-ne'e, buat ami rua prepara. Hanesan husu ba malu karik free, oke, ita la'o. Preparasaun ida-ne'e sementara, hanesan ita ko'alia karik, ami la iha manajemen, la iha ema ne'ebé ke haree ami. Jadi, ami kuandu atu ba eskola, ho tanba ensaiu nian ne'e, ne'e ami bazeia ba ami-nia tempu. Hanesan oras eskola nian, entaun, se ezemplu, ha'u mak aulas, entaun ha'u-nia kolega Ivan hein ha'u. To'o ami sai hamutuk mak hanesan ba ensaiu iha Ivan nia uma, lae mai ha'u-nia uma de'it. Ivan ho Zozo mós esplika liután tanbasá mak sira dook an husi banda Talik Murak, tanba iha manajemen husi Talik Murak ladún iha oportunidade di'ak. Maibé sira mós agradese mós ba manajemen Talik Murak ne'ebé fó ona oportunidade barak ba sira hodi aprende. Iha ne'ebá mós Ivan ho Zozo esplika liután sira-nia múzika ida ho títulu Baby Ha'u Hadomi, i múzika ne'e rasik mak halo sira na'in-rua viral iha média sosiál. Maibé múzika ne'e rasik hetan bocor husi ema balun hodi fahe ba média sosiál, tanba vídeo ne'e iha hela faze preparasaun shooting videoclip. Maibé Ivan ho Zozo mós apresia tebes ba fans sira hotu tanba ema barak mak gosta múzika ne'e ho rezultadu ne'ebé di'ak. Zozo ho Ivan mós esplika tan oinsá diferensa boot wainhira hadook an husi Talik Murak. Sira na'in-rua mós koko sai husi Talik Murak i koko nafatin iha sira na'in-rua espresa sira-nia mentalidade ne'ebé di'ak ba ema hotu, i sira na'in-rua mós sente difikuldade barak ne'ebé sira na'in-rua hasoru. Tanba sira la iha manajemen ida ne'ebé akompaña sira, i sira na'in-rua mós hakarak hamriik mesak hodi koko la'o nafatin ba oin, maske todan no ho difikuldade barak, maibé la'o nafatin ba oin. Ivan ho Zozo fahe liután oinsá sira-nia múzika ne'ebé virál tebes i bazeia ba realidade moris ne'ebé ema ida-idak sente, i no mós sira na'in-rua mós fó espasu ba múzika dahuluk ne'ebé liu ona. I sira na'in-rua mós iha ona planu ba oin, iha ona preparasaun halo múzika foun. I Zozo mós fó hanoin liután oinsá atu fahe tempu i no buka atividade ne'ebé iha benefísiu ba ita-nia moris, hanesan boxing, joga, kanta, duké ita mete problema, i lakohi aproveita oportunidade la fó benefísiu ba ita-nia moris. I nafatin fó ulun ba eskola, tanba atividade hotu loron ida sei la determina ita-nia futuru, maibé nafatin fokus ba eskola, tanba eskola importante. Oke, ba kona-ba manajemen Talik Murak, uluk ami iha ne'ebá, ami hamutuk na'in-lima. Só ke iha ne'ebá hanesan buat ida karik ami hanesan kanta ba hanesan acara boot. Depois ami nunka mais atu halo ami-nia lagu. Dala ruma ami tuur hein atu halo lagu, kolega sira balun la mai. Entaun iha ne'ebá ha'u kolega Ivan, ami rua hanesan hanoin atu halo lagu to'ok. Ita rua koko halo lagu to'ok para haree nia oin hanesan. Entaun, buat ida karik, buat ne'ebé durante fó hanorin mai ami, ami aprende buat barak Talik Murak ne'e, nia valór iha tiha ona. Ne'e mak ami rua koko uza ami rua nia kreatividade rasik, koko halo múzika. Konsege ami halo múzika ne'ebé ha'u domin, no bele ema barak gosta rona. Ne'e hanesan, ida, ami rua. I depois momentu ami halo ami-nia lagu mós, ami la hanesan la hanoin atu ida-ne'e sai ne'e, apakah ema gosta ka lae. Ami hanesan la hanoin, ami hanesan hanoin mak halo lagu to'ok ita rua nia lagu. Depois momentu ne'ebá ami halo lagu, konsege ami halo duni nia videoclip. Videoclip primeiru ami halo iha One Dollar Beach. Só ke momentu ne'ebá ka corona, tempu corona nian ka lae. Tempu corona nian ne'ebé primeiru videoclip ami halo tiha, depois ba lokasi, atu lokasi ida, sin, segundu nian ne'e lokasi mak segundu ne'e mak hanesan Timor nian pozitivu, lockdown corona pozitivu tiha. Ne'e paradu hotu, ami mós fila hotu ba fó, Ivan, kolega Ivan fila ba fó. Depois ne'ebá mak ami rona, ema tau iha YouTube, ne'ebé ha'u domin. Ami mós la fiar ida, momentu ne'ebá ami la fiar ne'e ka lae, ita-nia múzika sai. Tiha boot tiha. Ha'u ladún fiar ida. Depois ha'u loke YouTube, memang loos duni. Boot tiha. Ne'ebá iha YouTube mós ema trata malu, ema dehan, "Ih, tanba saida mak nia na'in seidauk tau, imi tau uluk agora." Ema hanesan tolok malu hanesan. Haree ida-ne'e, Ivan. Ha'u telefone ha'u-nia kolega Ivan, nia kan ya, telefone Ivan, ha'u-nia kolega produser. Ha'u dehan husik ba, ita-nia videoclip ita cancel de'it ona. Ami hakarak halo nia lirik para sai de'it ona, duké ema mak hasai uluk ka ita menyesal ka lae, ita stres. Ema ami konsege hasai duni. Ami apresia nafatin tanba múzika ne'e ema barak gosta no ita tun sai ba múzika ema toka-toka. Depois, Ami sente kontente tanba saida? Mezmu ami-nia múzika bocor, maibé ho rezultadu ne'ebé ke di'ak. Ema gosta. Mas la ho klip maibé nia viewers konsege sai to'o 800.000. Jadi ami hanesan apresia kontente nafatin. Depois ida fali mós hanesan múzika ne'e hanesan irama foun, hanesan reggaeton. Reggaeton ne'ebé biasa, baibain ema toka festa, uza latinu, mas múzika estranjeiru nian. Ita uza ema nia lagu hodi toka ita-nia lagu. Jadi hanesan ami halo múzika ida-ne'e mós halo hanesan para ita lalika uza de'it mais ema nia lagu ita. Hanesan uluk ami rua sei envolve Talik Murak, sei manajemen Talik Murak. Hanesan buat ida karik ita la hatene, vovó hanorin ka lae, vovó hanorin no buat ne'ebé hanesan difisil uitoan, ita la obriga ita-nia an atu buka rasik, la obriga ita-nia an atu koko. Tanba ita fiar katak vovó iha tempu hotu bele ajuda ita. Tan ida-ne'e mak ami rua. Depende ba vovó. Ne'ebé tan ida-ne'e mak ami rua koko took sai ho esperiénsia ne'ebé durante ne'e ami rua hetan Talik Murak, buat barak tiha ona vovó hanorin, ne'ebé ami rua koko took la'o mesak. Ne'e para hanesan buat ida karik bele dezenvolve liután ami rua nia mentalidade. No, ya. Bele haree took ami rua nia kreatividade ne'e bele ema barak bele gosta ka lae. Tan ida-ne'e mak ami rua. Depois, uluk ami iha manajemen Talik Murak kan buat hotu ami tergantung ba vovó. Depois dala ruma treinu mós iha fatin, ami-nia treinu fatin Talik Murak nian. Agora ami la'o mesak ne'e mak difikuldade, hanesan ami hasoru buat barak ka lae. Dala ruma ema hanesan la organiza ami tenke mai treinu hanesan. Ami mak buka tempu duni. Oh, ami rua nia kompreensaun ba malu ne'ebé, hanesan. Tenke komprende. Angka sa ne'e. Ya. Ba problema, ha'u sente problema la iha. Problema la iha. Hanesan, inti nian hanesan ami rua hakarak koko took la'o mesak ne'e. Sin, sin. buat saida mak ita sente, no dezafiu saida mak ita sei hasoru. Ida-ne'e mak ami rua hakarak koko. Depois iha tali furak ne'ebá mós, ha'u-nia kolega sira, Betinho, Romário, Akuku. Sira mós iha kesibukan be barak, ne'ebé hanesan ladún, sira ami atu halo múzika mós susar, difisil. Susar, difisil. Atu kumpul ne'e mak araska liu, ne'e mak ha'u, Ivan, ha'u kolega ne'e ka, ami rua hanesan otas tomo, hanesan, otas hanesan, depois tomo malu liu kala. Hanesan, halo mós hanesan, ne'e mak hanesan ami rua. Ha'u hanesan, koko to'o, koko la'o mesak. Ne'e mak ami mós husu lisensa ba bapa para ami koko la'o mesak karik, sin. Ne'e lefon mós pernah ko'alia hanesan ne'e. Tali furak ne'e hanesan fatin ida, imi mai halo kolega, mai troka esperiénsia kona-ba múzika ne'e. To'o tempu imi hakarak la'o mesak, imi sai bele sai, husu bapa bele sai, bapa. Hanesan ezemplu mak maun Gerson sira ne'e kan, uluk iha tali furak mak bele. Agora sira hanesan la'o mesak, kan sente bele, entaun bapa husu ita. Misalnya bapa ko'alia para Ami nafatin. Kolega, kan ida mak presiza ba la'o nafatin. Bisa buat ita bro koko para atu sente tau, la'o mesak hanesan dezafiu sira mak ita sei sente, sei hasoru ne'e. Ami rua koko. Ba múzika ne'e ami rua tanba haree situasaun, eh. Situasaun ne'ebé agora dala barak ema hasoru, apalagi ita sei joven, joven sira ne'e. Dala barak buat domin ne'e kan nunka pernah atu kontente de'it, sempre. Nah, agora zaman agora ne'e, ada kuandu bá tiha namora ida sente bosan ona, fali ida ba ida seluk kala. Ami tidak main ne'e, kala ini dia buat ne'ebé dia fali ida, joven agora, entaun nia husu. La hatene katak ida ne'ebé ke durante hamutuk ho nia, kuidadu nia, nia haluha tiha, hakarak haree ida foun ne'e, se ba ha'u koko nafatin, ha'u koko to'o nia la. Ne'e hanesan, ne'e mak nia haluha tiha la interese nia domin ida durante. Depois ami-nia múzika ida-ne'e, primeiru múzika Baby Hadomi ne'e kan iha ne'ebá ne'e Kizomba, agora mai fali ne'e Mate. Ne'e tanba hanesan, ami hanesan buat sira karik, ita rua hanesan fó espasu ba ita-nia lagu. Hanesan, hanesan. Ne'e genre hanesan, ita haree kona-ba hanesan, iha Dili laran, la'ós iha Dili mas iha ha'u rona. Iha Inglaterra mas ema uza ita-nia múzika ne'e. Ne'e mak hanesan, ami halo ami-nia múzika, fó espasu. Fó espasu ba hanesan, espasu ba ami-nia múzika para halo lagu Mate. Ami ta'uk mak keta halo fali múzika Kizomba ne'e kan bele taka fali ami-nia múzika Baby Hadomi. Hanesan fó espasu de'it, fó espasu ba ami-nia múzika mak halo fali múzika. Atu ema hola malu dala ruma be husi malu tanba ita ne'ebé ita halo múzika ne'e pasti ema sira sentimentu hanesan ne'e pasti sei hanesan buat ida ka, kona fuan, hanesan ajuda para sira deklara sira-nia sentimentu ne'ebé durante. Ida-ne'e ami-nia múzika mós agora preparadu atu ba rekam ne'e iha tiha ona. Só ke ami mós iha atividade kona-ba ami-nia eskola. Ne'e mak hanesan ami mós, hanoin ida-ne'e, ne'e mós prioritas liu kala. Ne'e mak agora hanoin tiha eskola, kolega ne'e mós sei ezame hela mós, foin tama fali ezame, foin tama fali. Ne'ebé ami hanesan múzika prepara tiha ona, hein para atu ba estúdiu, ba estúdiu. Halo arranjamentu, take vocal, prepara fali tempu, halo klip, foin release sai múzika. Hanesan preparasaun ida. Hanesan ita hakarak moris iha mundu múzika, apalagi ita la'o mesak tan. Ne'e, ita artista ne'e prontu simu liafuan ida ema atu ko'alia aat ita to'o ne'ebé. Balun mai diapresia, gaba ita. Balun mai ho la gosta, balun to'o fó liafuan la di'ak ida. Ne'ebé, ita, se karik ita hakarak koko ona la'o mesak, ita tenke prontu atu simu buat sira-ne'e. Ne'ebé hanesan ami rua karik buat ida, atu bá soke fali moruk, atu saida fali, hanesan ami rua de'it ita rua la'o mesak to'o ba. Ne'ebé, ami rua hanesan ne'e. Ami rua fiar an, aprende nafatin, la'o ba oin nafatin. Ne'ebé, hanesan ami rua tanba agora kan ami rua la iha manajemen ida, no oinsá mak ami rua bele fahe tempu ba eskola, no mós ba kanta. Ne'ebé, atu kanta, ita tenke iha mós treinu, ensaiu. Karik ema, ita job iha, foin ita bá kanta. Eskola ne'e kan hanesan atividade ne'ebé loron-loron ita hala'o. Ne'ebé hanesan, karik ami rua eskola, hanesan, ohin ne'e loron treinu tiha, aban ita treinu tiha, tanba ita preparasaun hanesan. Entaun loos ona, Jo telefone ami rua konfirma malu tiha, ha'u sai eskola meiudia, Jo sai lokraik, entaun loos ona. Jam 7 kalan hanesan ita komesa treinu. Hanesan ami rua, hanesan fai be, halo konfirmasaun ba malu nafatin. Hanesan, ba ida-ne'e hanesan ba treinu ne'e, ne'e tergantung hanesan ema bolu ami ba treinu. Dala barak ne'e ami kan bá mai hela de'it kala hanesan, loron-loron mak hamutuk hela de'it. Sente hanesan tuur, hanoin be aranjamentu foun kala. Hanesan hetan irama foun kona-ba múzika, entaun ami tuur halo fali buka, ita buka took múzika hanesan ne'e bele kala. Hanesan ida-ne'e ne'e, kona-ba treinu ne'e loroloron, konta loroloron, karik. Loroloron, jadi tanba ami hasoru malu hela de'it. Hasoru malu hela de'it, ha'u fila husi kampus bá mós tenke liu husi Zo, sei tama jalur bá, husi ne'e ne'e bá tenke tama tiha Zo, tuur liu ko'alia, kanta, prepara múzika, foin liu fali ba uma hanesan ne'e, ne'ebé ami rua, dia kan dia loroloron sempre, sempre. Foin daudauk ema konsege kanta, iha eventu. Konsertu, eventu, kona-ba eventu iha foin lalais, pasti ida fulan ida-ne'e iha konsertu iha Balide, iha Balide, no mós iha Dili, iha Entaun TikTok nian. TikTok nian, City 8. Entaun night market. Night market. Tanba agora ne'e ema seidauk hatene loos. Ami-nia husi manajemen ida ne'ebé ema, ami-nia status ema seidauk hatene. Jadi ema atu bolu ami ne'e sei ragu-ragu, ita bolu Talik Ulun, ita bolu Zozo ida-ne'e. Ne'e hanesan ha'u rona husi ema de'it, kolega balun ko'alia. Karik tuur, sá karik bolu tuir atu bá kanta. Ami la hatene imi-nia status ne'e agora sei, agora saida. Ne'e mak hanesan ema sei agora ba ida-ne'e. Ami hanesan sei hanoin hela, eh? Ami mós sei, tanba ami kan bazeia ba ami-nia situasaun, ami kan estudante hotu. Jadi hanesan ita mak hanesan atur malu ne'e dala ruma ita bele rona malu. Só ke hanesan di'ak liu ne'e ita hetan, ita iha manajer, manajer, deskulpa, manajer. Ne'e para hodi buat hotu-hotu hanesan nia fó mak ita bá, se karik ezemplu. Nia sei konsertu ruma, nia aseita mak ita bele bá. Tanba ita mós labele bá ruma. Ita kan joven ne'e, orsida kolega ida telefone ita bá, ita mós ne'e bá. Ne'e mak ladún di'ak ida. Iya, di'ak liu manajemen ne'e para hanesan bele atur buat sira hanesan. Hanesan la'o mesak hanesan ami rua nian kan, se buat ida kan difisil no todan tebes. Difisil todan. Mas ami rua hanesan atu ba buka manajer. Maibé só ke buat ne'e kan, buka manajer la'ós buat fasil ida. La'ós ita tuur-tuur langsung bolu, mau atu manajer, sai ke manajer, ami nian. Depois, prepara. Kona-ba ami-nia múzika ida sei tempu. Ne'e mós ami hanesan ami rua rasik mak esforsu, hasai osan, bá rekam, depois bá halo vídeo klip. Ami rua hanesan. Sin. Ne'e hanesan ami toman tiha ona karik la iha manajer mós hanesan koko la'o ne'e ikut ona. Se loron ruma hanesan Maromak tulun ita, ita hetan ema ne'ebé ke hakarak suporta duni karik ita apresia tebes kala. Ne'e ita la'o de'it, la'o hakarak rasik, la'o ita-nia laran ne'e pasti rezultadu sei di'ak. Mensajen husi Ivan mós husu ba joven sira hotu ne'ebé iha talentu, koko hatudu nafatin tanba ita esforsu iha rezultadu sei di'ak, hodi bele dezenvolve ita-nia rai doben Timor-Leste. So Sista Lovers sira hotu, nafatin fahe talentu ne'ebé ita-boot sira iha, hodi espresa liután atividade ne'ebé promove ita-boot sira-nia talentu. Keta haluha fase liman beibeik, bainhira la uza masker, i nafatin konsumu hahán ne'ebé mak iha vitamina. I adeus. Mensajen mak ba kolega sira, ita joven, liuliu ba joven sira. Di'ak liu ita buka atividade ke halo para ita kesibukan. Duké ita, hanesan ezemplu, mak hanesan balun mete joga, mete boxing, mós balun tuir kursu ruma duké ita mete ida-ne'e, duké ita buka problema ne'e. Agora, ema dehan zaman now, ita kuandu la aproveita ita-nia situasaun, hanesan aproveita didi'ak, ita sei arrepende hela, klaru. Depois, ba ida-ne'e ne'e, hanesan iha Timor karik, kona-ba atividade múzika ho tan bola nunka mais atu hanesan loron ruma la determina ita-nia moris hela. Jadi eskola mós importante. Mezmu ita halo tuir atividade ruma, i depois eskola lalika atu halo. Ne'ebé ba maluk joven sira hotu, karik sé mak iha talentu atu sira de'it atu joga bola, atu boxing, atu sira de'it atu kanta fali mós lalika moe. Hatudu, hatudu koko para atu hatudu. Atu ema la suporta ita la iha mós, ita tenke esforsa an koko hatudu nafatin. Pasti nia rezultadu ikus ne'e sei di'ak. Ne'ebé ba maluk joven sira, nafatin ita suporta malu, hodi lori ita-nia nasaun Timor, ho múzika sei Timor, ho. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Doben, doben, ha'u besik ona mai, hakuak lai ha'u ho ó-nia domin. Doben, doben, fuan ne'ebá de'it ó, hakarak de'it ó, tan ha'u hadomi. Sista Lovers sira hotu, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé mak oferese espesiál ba ita-boot sira hotu, husi artista foin-sa'e na'in-rua, Ivan no Jojo. No Jojo. Ya. Espera katak sira na'in-rua nia problema ne'ebé maka iha, ita-boot sira bele hatene ona katak iha fallansu uitoan husi sira na'in-rua rasik, mas sira na'in-rua agradese tanba ikus mai sira na'in-rua bele sai famozu, loos ka lae? Famozu no bele release sira-nia single ne'ebé ke kapás. Kapás tebes, iya. Ne'ebé hakarak atu motiva ba iha Sista Lovers sira hotu, liuliu ba artista karik iha problema, lalika ta'uk no lalika sente dezesperadu, loos ka lae? Sin. Maibé motiva nafatin espresa talentu ne'ebé mak ita iha. Keep going, loos, keep going on and then, like, never give up. Never give up, ya, loos. Ne'e só Tania mak hatene liu kona-ba ida-ne'e. I espera mós ba Ivan no Jojo, espera iha futuru mai bele susesu liután iha karreira mundu múzika mundu múzika nian. Múzika nian. Ya. Tanba ne'e Sista Lovers sira hotu, ohin loron ami konsege lori ita-boot sira hotu ba hatene kona-ba informasaun husi konsertu Golden Memory no mós ba iha Ivan Jojo nian. Jojo nian. Espera katak animadu Sista Lovers sira hotu. Loos, com certeza. Animadu ita-boot sira iha tempu domingu ninian. I kompleta ona ami-nia tempu hodi hamaluk ita-boot sira iha programa ida-ne'e. I tanba ne'e ami mós hakarak atu nafatin informa ba Sista Lovers sira hotu, ba Sista Lovers sira hotu, liuliu ba artista sira. Ne'ebé mak karik hakarak atu bolu Sista, programa Sista hakarak ba halo kobertura ba ita-boot sira-nia atividade. I depois mós ba iha hakarak atu promove talentu sira. Talentu sira. I depois karik hanesan Sista Lovers sira hotu karik hakarak atu halo komentáriu ka fó komentáriu ba iha programa ida-ne'e, bele manda ba ami-nia númeru telemóvel ne'ebé mak iha ne'e. I Tania, ida tan mós ita iha ona Sista ne'ebé mak fó, iha ona YouTube, loos ka lae? Bele like. Subscribe no comment. Comment, iya. Espera fó komentáriu ne'ebé pozitivu, atu nune'e ita bele hadi'a liután. Pozitivu no konstrutivu. Konstrutivu. Atu bele hadi'a programa ida-ne'e iha futuru, iya. Futuru, sin. Iya. No keta haluha mós ba Sista Lovers sira hotu, daudaun ne'e Tania. Ita, i Timor-Leste iha, Timor-Leste la rejista ona kazu ba COVID-19. Maibé espera ba Sista Lovers sira hotu atu nafatin kuida ita-nia an, keta haluha fase liman, uza máskara, no mantein social distancing. Like that. Sin, iha fatin rame. Rame. I bele ba fatin ne'ebé maka ema barak, maibé nafatin uza máskara no hand sanitizer, tanba saúde ita-boot sira-nia liman, ne'ebé. Ha'u hanoin, ita Timor-Leste, COVID atu tama mai susar uitoan tanba ita han buat oioin. Ai-dila. Ai-dila tahan. Ai-dila funan. Ita bele han, ita bele han hotu tebes. Iya, tanba ne'e, ita-nia imunidade ne'e forte la halimar, maibé labele dehan katak dehan ita-nia imunidade forte, be ita la kuida. Ita, sin, klaru. Nafatin kuida tanba saúde ita iha ita-nia liman rasik. I iha biban ida-ne'e hakarak atu hato'o mós obrigadu barak ba iha Lita Gallery, ne'ebé mak sai nafatin suporta Wardrobe mai programa Sista, espera bele suporta nafatin iha programa Sista nian iha futuru mai. Iha futuru mai. I atu bele, i ida tan sujere husi programa Sista nian maka ba Lita Gallery, bele promove mós tais husi munisípiu seluk ninian, atu bele haklean liután ita-nia tais ne'ebé mak iha. I bele promove mós inan-feton sira husi munisípiu 12 nian, inklui zona espesiál Oekusi. Ya. Maibé overall, vestuáriu ne'ebé mak Lita Gallery fó sempre kapás. Kapás tebes. Sá tan Tania mak uza ne'e, speak no good. Obrigada. Ya, tanba ne'e, ba Sista Lovers sira hotu la sente katak ninin no rohan, ami na'in-rua hamaluk ita-boot sira ona durante minutu balu nia laran. Tanba ne'e nafatin, keta haluha asiste programa Sista, ne'ebé mak sempre fó sai iha loron domingu. Oras tuku 6 lokraik. Iha de'it programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Adeus. Bye.